tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantara, ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ, aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo, kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ, aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ, aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utubojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalā kusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ gatatassā rūpānaṃ ကမ္မပစ္စယေန ပစ္စယော စေတနာ သမ္ပယုတ္တကာနံ ဓမ္မာနံ တံ သမုဋ္ဌာနာနစ္စ ရူပါနံ ကမ္မပစ္စယေန ပစ္စယော ဝိပါကပစ္စယောတိ။ ဝိပါကာ စတ္တာရော ခန္ဓာ အရူပိနော အညမညံ ဝိပါကပစ္စယေန ပစ္စယော အာဟာရပစ္စယောတိ။ ကပလီကာရော အာဟာရော ဣမဿ ကာယဿ အာဟာရပစ္စယေန ပစ္စယော အရူပိနော အာဟာရာ သမ္ပယုတ္တကာနံ ဓမ္မာနံ တံ သမုဋ္ဌာနာနစ္စ ရူပါနံ အာဟာရပစ္စယေန ပစ္စယော ဣန္ဒြိယပစ္စယောတိ။ စက္ခုန္ဒြိယံ စက္ခုဝိညာဏဓာတုယာ တံ သမ္ပယုတ္တကာနစ္စ ဓမ္မာနံ ဣန္ဒြိယပစ္စယေန ပစ္စယော သောတိန္ဒြိယံ သောတဝိညာဏဓာတုယာ တံ သမ္ပယုတ္တကာနစ္စ ဓမ္မာနံ ဣန္ဒြိယပစ္စယေန ပစ္စယော ဂာဏိန္ဒြိယံ ဂာဏဝိညာဏဓာတုယာ တံ သမ္ပယုတ္တကာနစ္စ ဓမ္မာနံ ဣန္ဒြိယပစ္စယေန ပစ္စယော ဇိဝိန္ဒြိယံ ဇိဝဝိညာဏဓာတုယာ တံ သမ္ပယုတ္တကာနစ္စ ဓမ္မာနံ ဣန္ဒြိယပစ္စယေန ပစ္စယော ကာယိန္ဒြိယံ ကာယဝိညာဏဓာတုယာ တံ သမ္ပယုတ္တကာနစ္စ ဓမ္မာနံ ဣန္ဒြိယပစ္စယေန ပစ္စယော ရူပါဇီဝိတိန္ဒြိယံ ကတတ္တာရူပါနံ ဣန္ဒြိယပစ္စယေန ပစ္စယော အရူပိနော ဣန္ဒြိယ သမ္ပယုတ္တကာနံ ဓမ္မာနံ တံ သမုဋ္ဌာနာနစ္စ ရူပါနံ ဣန္ဒြိယပစ္စယေန ပစ္စယော ဇာနပစ္စယောတိ။ ဇာနင်္ဂာနိ ဇာနသမ္ပယုတ္တကာနံ ဓမ္မာနံ တံ သမုဋ္ဌာနာနစ္စ ရူပါနံ ဇာနပစ္စယေန ပစ္စယော မဂ္ဂပစ္စယောတိ။ မဂ္ဂင်္ဂာနိ မဂ္ဂသမ္ပယုတ္တကာနံ ဓမ္မာနံ တံ သမုဋ္ဌာနာနစ္စ ရူပါနံ မဂ္ဂပစ္စယေန ပစ္စယော သမ္ပယုတ္တပစ္စယောတိ။ စတ္တာရော ခန္ဓာ အရူပိနော အညမညံ သမ္ပယုတ္တပစ္စယေန ပစ္စယော ဝိပ္ပယုတ္တပစ္စယောတိ။ ရူပိနော ဓမ္မာ အရူပိနံ ဓမ္မာနံ ဝိပ္ပယုတ္တပစ္စယေန ပစ္စယော အရူပိနော ဓမ္မာ ရူပိနံ ဓမ္မာနံ ဝိပ္ပယုတ္တပစ္စယေန ပစ္စယော အတ္ထိပစ္စယောတိ။ စတ္တာရော ခန္ဓာ အရူပိနော အညမညံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော စတ္တာရော မဟာဘူတ အညမညံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော ဩကန္တိက္ခဏီ နာမရူပံ အညမညံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော စိတ္တစေတသိကာ ဓမ္မာ စိတ္တသမုဋ္ဌာနာနံ ရူပါနံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော မဟာဘူတ ဥပါဒရူပါနံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော စက္ကာယတနံ စက္ခုဝိညာဏဓာတုယာ တံ သမ္ပယုတ္တကာနစ္စ ဓမ္မာနံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော သောတာယတနံ သောတဝိညာဏဓာတုယာ တံ သမ္ပယုတ္တကာနစ္စ ဓမ္မာနံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော ဂာဏာယတနံ ဂာဏဝိညာဏဓာတုယာ တံ သမ္ပယုတ္တကာနစ္စ ဓမ္မာနံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော ဇိဝာယတနံ ဇိဝဝိညာဏဓာတုယာ တံ သမ္ပယုတ္တကာနစ္စ ဓမ္မာနံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော ကာယာယတနံ ကာယဝိညာဏဓာတုယာ တံ သမ္ပယုတ္တကာနစ္စ ဓမ္မာနံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော ရူပါယတနံ စက္ခုဝိညာဏဓာတုယာ တံ သမ္ပယုတ္တကာနစ္စ ဓမ္မာနံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော သဒ္ဒါယတနံ သောတဝိညာဏဓာတုယာ တံ သမ္ပယုတ္တကာနစ္စ ဓမ္မာနံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော ဂန္ဓာယတနံ ဂာဏဝိညာဏဓာတုယာ တံ သမ္ပယုတ္တကာနစ္စ ဓမ္မာနံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော ရသာယတနံ ဇိဝဝိညာဏဓာတုယာ တံ သမ္ပယုတ္တကာနစ္စ ဓမ္မာနံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော ผฏฐพายตนัง kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ādhipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ādhipaccayena paccayo. Natthi paccayoti. Anantaraniruddhā cittacetasikā dhammā. Natthi paccayoti. Samanantaraniruddhā cittacetasikā dhammā. Paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthi paccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā. Paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Ākantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paccayaniddeso niṭṭhito. ပဋ္ဌာန်းပါဠိတော် ဓမ္မအနုလောမ တိက္ကပဋ္ဌာနပါဠိ ကုသလတိတ် ပညာဝါဒ ပစ္စယာနုလောမ ဝိဘင်္ဂဝါဒ ပါဠိတော် Kusalo dhammo kusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalahetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalā hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalō dhammo akusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalā hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalō dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalā hetū cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalō dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalā hetū sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Vipākā abyākatā kiriyā abyākatā hetū sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākatā hetū sampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhanti. Pubbe suciṇṇāni paccavekkhanti. Jhānā vuṭṭhahitvā jhānaṃ paccavekkhanti. Sikkhākotarabhuṃ paccavekkhanti. Odānaṃ paccavekkhanti. Sikkhā maggā vuṭṭhahitvā maggaṃ paccavekkhanti. Sikkhā vā puthujjanā vā kusalaṃ aniccato dukkhato anattāto vipassanti. Cetopariyañāṇena kusalacittasmiṃ cittaṃ jānanti. Ākāsānañcāyatana kusalaṃ viññāṇañcāyatana kusalassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatana kusalaṃ nevasaññānāsaññāyatana kusalassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalā khandhā iddhībhisaṅkhatamānassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpakañāṇassa anāgatañca ñāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṃ āsādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Pubbe suciṇṇāni āsādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Jhānā vuṭṭhahitvā jhānaṃ āsādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati. Jhāne parihīne vippaṭisārañca domanassaṃ uppajjati. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahā maggā vuṭṭhahitvā maggaṃ paccavekkhanti. Pubbe suciṇṇāni paccavekkhanti. Kusalaṃ aniccato dukkhato anattāto vipassati. Cetopariyañāṇena kusalacittasmiṃ cittaṃ jānāti. Sikkhā vā puthujjanā vā kusalaṃ aniccato dukkhato anattāto vipassanti. Kusale niruddhe vipāko tadārammaṇatā uppajjati. Kusalaṃ āsādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Akusale niruddhe vipāko tadārammaṇatā uppajjati. Ākāsānañcāyatana kusalaṃ viññāṇañcāyatana vipākassa ca kiriyassa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatana kusalaṃ nevasaññānāsaññāyatana vipākassa ca kiriyassa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalā khandhā cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa Yathākampupakañāṇassa anāgatassa ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Rāgaṃ assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Diṭṭhiṃ assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Vicikicchaṃ ārabbha vicikicchā uppajjati, diṭṭhi uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Uddhaccaṃ ārabbha uddhaccaṃ uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Domanassaṃ ārabbha domanassaṃ uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati. Akusalo dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sikkhappahīne kilese paccavekkhanti. Vikkhampite kilese paccavekkhanti. Pubbe samuddassīne kilese jānanti. Sikkhā vā puthujjanā vā akusalaṃ nissato dukkhato anattato vippassanti. Cetopariyañāṇena akusalacittasmiṃ ṭhitaṃ cittaṃ jānanti. Akusalakhandhā cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammupakañāṇassa anāgatassa ñāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahāpahīne kilese paccavekkhati. Pubbe samuddassīne kilese jānāti. Akusalaṃ nissato dukkhato anattato vipassati. Cetopariyañāṇena akusalacittasmiṃ ṭhitaṃ cittaṃ jānāti. Sikkhā vā puthujjanā vā akusalaṃ nissato dukkhato anattato vipassanti. Kusale niruddhe vipāko tathārammaṇassa uppajjati. Akusalaṃ assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Akusale niruddhe vipāko tathārammaṇassa uppajjati. Akusalakhandhā cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammupakañāṇassa anāgatassa ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahaphalaṃ paccavekkhati, nibbānaṃ paccavekkhati, nibbānaṃ phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Arahā cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vipassati. Sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe votthubbe vipākābyākate kiriyābyākate khandhe aniccato dukkhato anattato vipassati. Disena cakkhunā rūpaṃ passati. Disāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetopariyañāṇena vipākābyākata kiriyābyākata cittasmiṃ ṭhitaṃ cittaṃ jānāti. Ākāsānañcāyatana kiriyaṃ viññāṇañcāyatana kiriyassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatana kiriyaṃ nevasaññānāsaññāyatana kiriyassa ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇassa, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākatā khandhā iddhividhañāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa anāgatassa ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sikkhaphalaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ gotrabhussa voṭṭhānassa maggassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sikkhā vā puthujjanā vā cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vipassanti. Sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe votthubbe vipākābyākate kiriyābyākate khandhe aniccato dukkhato anattāto vipassanti. Diṭṭhena cakkhunā rūpaṃ passanti, disvāya sotadhātuyā saddaṃ suṇanti, cetopariyāyañāṇena vipākābyākatagiriyā abyākatacittasmiṃ ṭhitā cittaṃ jānanti. Abyākataakkhaṇassa iddhibhūtañāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa anāgatañāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuṃ asādiyīti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati, sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe voṭṭhuṃ vipākābyākate giriyābyākate khandhe asādiyīti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati, dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ garuṃ katvā paccokkati. Pubbe suciṇṇāni garuṃ katvā paccokkati. Jhānā vuḍḍhayitvā jhānaṃ garuṃ katvā paccokkati. Vigacchanārabbhuṃ garuṃ katvā paccokkanti. Odānaṃ garuṃ katvā paccokkanti. Vigacchamaggaṃ vuḍḍhayitvā maggaṃ garuṃ katvā paccokkanti. Sahajātādhipati, kusalādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ garuṃ katvā asādiyīti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, pubbe suciṇṇāni garuṃ katvā asādiyīti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, jhānā vuḍḍhayitvā jhānaṃ garuṃ katvā asādiyīti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati, arahā maggā vuḍḍhayitvā maggaṃ garuṃ katvā paccokkati. Sahajātādhipati, kusalādhipati, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati, kusalādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati, rāgaṃ garuṃ katvā asādiyīti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, diṭṭhiṃ garuṃ katvā asādiyīti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sahajātādhipati, akusalādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati, akusalādhipati, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati, akusalādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati, arahapphalaṃ garuṃ katvā paccokkati, nibbānaṃ garuṃ katvā paccokkati, nibbānaphalassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati, vipākābyākatagiriyābyākatādhipati, Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sikkhāpadaṃ garuṃ katvā pasokkanti. Nibbānaṃ garuṃ katvā pasokkanti. Nibbānaṃ gotrabhussa odānassa maggassa adhipatipaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati cakkhuṃ garuṃ katvā asādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vutthuṃ vipākābyākate kiriyābyākate khandhe garuṃ katvā asādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ odānassa gotrabhū maggassa odānaṃ maggassa anantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Kusalaṃ odānassa maggo phalassa anulomaṃ sikkhāyāphalasamāpattiyā nirodhā odātassa nevasaññānāsaññāyatana kusalaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Akusalaṃ odānassa anantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā vipākābyākatā kiriyābyākatā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākābyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya kiriyaṃ odānassa arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodhā odātassa nevasaññānāsaññāyatana kiriyaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Āvussatha kusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Āvussatha akusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ odānassa gotrabhū maggassa pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ odānassa gotrabhū maggassa odānaṃ maggassa samanantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Kusalaṃ odānassa maggo phalassa anulomaṃ sikkhāyāphalasamāpattiyā nirodhā odātassa nevasaññānāsaññāyatana kusalaṃ phalasamāpattiyā samanantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Akusalaṃ odānassa samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā vipākābyākatā kiriyābyākatā khandhā pacchimattaṃ pacchimānaṃ vipākabyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Bhavaṃ kammaāvajjanāya kiriyaṃ vuṭṭhānañca arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodhavuṭṭhānañca nevasaññānāsaññāyataṇakiriyaṃ phalasamāpattiyā samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Āvajjanākusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Āvajjanākusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvānaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvānaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Vipākabyākato kiriyābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ gatassa ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa gatassa ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvānaṃ khandhānaṃ gatassa ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Khandhavatthussa sahajātapaccayena paccayo. Vatthukhandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvānaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ gatattharūpānaṃ uppādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Bāhiraṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvānaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūta upādārūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Āhārasamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ, tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa tathāgatapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Mahābhūta upādārūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ, tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa tathāgatapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Mahābhūta upādārūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ, tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa tathāgatapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Mahābhūtāgattattarūpānaṃ upādārūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā, abyākatassa dhammassa tathāgatapaccayena paccayo. Kusalakhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā, abyākatassa dhammassa tathāgatapaccayena paccayo. Akusalakhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa aññamañña paccayena paccayo. Kusalo eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamañña paccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa aññamañña paccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ aññamañña paccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa aññamañña paccayena paccayo. Akusalo eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamañña paccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa aññamañña paccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ aññamañña paccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa aññamañña paccayena paccayo. Vipākābyākato kiriyābyākato eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamañña paccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa aññamañña paccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ aññamañña paccayena paccayo. Paṭisaṅkhane vipākābyākato eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ vatthussa ca aññamañña paccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa vatthussa ca aññamañña paccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ vatthussa ca aññamañña paccayena paccayo. Khandhā vatthussa aññamañña paccayena paccayo. Vatthu khandhānaṃ aññamañña paccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ aññamañña paccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa aññamañña paccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ aññamañña paccayena paccayo. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ, tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ aññamañña paccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa aññamañña paccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ aññamañña paccayena paccayo. အားလုံး အရပ် 10 မျက်နှာ မေတ္တာဘာဝနာ ပွားရအောင်။ ဒကာကြီးတွေ ဒကာမကြီးတွေ စက်ခုံတတွေ မြတ်စွာချပြီးတော့ ဩဒိဓိသာကရဏမေတ္တာကို အရင်ပွားကြရအောင်ဗျ။ လိုက်ဆိုကြ။ အရှေ့အရပ်၌ရှိသော အနန္တစัจဝလာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်း အေးချမ်းကြပါစေ။ အနောက်အရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်း အေးချမ်းကြပါစေ။ မြောက်အရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်း အေးချမ်းကြပါစေ။ တောင်အရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်း အေးချမ်းကြပါစေ။ အရှေ့တောင်ထောင့်အရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်း အေးချမ်းကြပါစေ။ အနောက်မြောက်ထောင့်အရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်း အေးချမ်းကြပါစေ။ အရှေ့မြောက်ထောင့်အရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်း အေးချမ်းကြပါစေ။ အနောက်တောင်ထောင့်အရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်း အေးချမ်းကြပါစေ။ အောက်အရပ်၌ရှိသော ထက်ဝန်းကျင် အနန္တစကြဝဠာ အပါယ်ဘုံသား အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်း အေးချမ်းကြပါစေ။ အထက်အရပ်၌ရှိသော ထက်ဝန်းကျင် အနန္တစကြဝဠာ အနန္တနတ်ဗြဟ္မာတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်း အေးချမ်းကြပါစေ။ လုံးစုံများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပတ်ရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ လုံးစုံများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပတ်ရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ကြောက်တတ်မကြောက်တတ် နှစ်ရပ်များစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပတ်ရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ကြောက်တတ်မကြောက်တတ် နှစ်ရပ်များစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပတ်ရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ မြင်အပ်မမြင်အပ် နှစ်ရပ်များစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပတ်ရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ မြင်အပ်မမြင်အပ် နှစ်ရပ်များစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပတ်ရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ဝေးနေနီးနေ နထွေများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပတ်ရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ဝေးနေနီးနေ နထွေများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပတ်ရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ဘဝဇာတ်ဆုံး မဆုံးများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပတ်ရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ဘဝဇာတ်ဆုံး မဆုံးများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပတ်ရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ဘဝဇာတ်ဆုံး မဆုံးများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပတ်ရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ရှိတိုအလတ် သုံးရပ်ခံသာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပတ်ရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ရှိတိုအလတ် သုံးရပ်ခံသာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပတ် ရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ကြီးငယ်အလတ် သုံးရပ်ခန္ဓာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ကြီးငယ်အလတ် သုံးရပ်ခန္ဓာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ဆူးကျုံးအလတ် သုံးရပ်ခန္ဓာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ဆူးကျုံးအလတ် သုံးရပ်ခန္ဓာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ လူအချင်းချင်း လှည့်ပတ်ခြင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ လူအချင်းချင်း လှည့်ပတ်ခြင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ အထင်သေးခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ အထင်သေးခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲလိုခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲလိုခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ ဟောတာ မေတ္တာသုတ်ကလာတဲ့ မေတ္တာဘာဝနာ 11 နည်း၊ တနည်းတနည်းကို နှစ်ကြိမ်နှစ်ကြိမ် မိမိတို့ ပွားပြီးပြီ။ အားလုံး မေတ္တာဘာဝနာပွား၍ လောဘမီး၊ ဒေါသမီး၊ မောဟမီး၊ ငရဲမီး၊ တိရစ္ဆာန်ပြိတ္တာ အသူရကယ် အပါယ်မီးကို ငြိမ်းသတ်နိုင်ပါတယ်လို့ ဆိုတဲ့ တရားတော်အရ လောဘ ဒေါသ မောဟ အပါယ်တည်းဟူသော မီးလေးပါးကို ဤမေတ္တာဘာဝနာနှစ်နည်းဖြင့် ငြိမ်းသတ်၍ ငြိမ်းအေးဒုက္ခစ ငြိမ်းအေးတဲ့ကိုယ် ဖြစ်ကြပါစေ။ အများနဲ့မတူအောင်နေနိုင်မှ များတဲ့ထူးတဲ့ချမ်းသာသုခကိုရနိုင်မှာနော်။ အေး နောက်တစ်ချက် မထေရမြတ်ကြီးဆုံးမတဲ့အဆုံးအမ Nippatantetu uppate nippatantetu နိမ့်ကျနေတဲ့လူတွေရဲ့ကြားထဲမှာ uppate မြင့်မားစွာနေရမယ်တဲ့။ ဟော ဆန့်ကျင်ဘက်ကလေးလာပြန်တယ်နော်။ နိမ့်ကျနေတဲ့လူတွေကြားထဲမှာ မြင့်မားစွာနေရမယ်ဆိုတာ ဘာပြောတာတုံးဆိုတော့ အစစအရာရာ စိတ်ဓာတ်အားဖြင့်ဖြစ်စေ၊ ကိုယ်ကျင့်တရားအားဖြင့်ဖြစ်စေ နိမ့်ကျနေတဲ့ဒီလောကကြီးထဲမှာ စိတ်ဓာတ်အားဖြင့် ကိုယ်ကျင့်သီလအားဖြင့် မြင့်မားစွာစောင့်တည်ပြီးတော့နေရမယ်လို့ပြောတာ။ ဟော ဒါကြတော့သူက ပြောပုံကအဓိပ္ပာယ်တစ်မျိုးဖြစ်သွားတယ်နော်။ စောစောက မကောင်းတာတွေပဲမြင့်နေတဲ့လောကကြီးမှာ မကောင်းတာတွေကိုနှိမ့်ပြီးတော့နေရမယ်ပေါ့။ အခုကဘာပြောတော့ ကောင်းတာတွေနှိမ့်နေတဲ့လောကကြီးမှာ ကောင်းတာတွေကိုမြင့်ပြီးတော့ မြင့်နေအောင်လုပ်ပြီးတော့နေရမယ်လို့ပြောတာ။ အဲ့တော့ အဓိကဒီနေရာမှာ လောကကြီးကဘာတွေနှိမ့်ကျနေတာတုံး၊ ဘာတွေမြင့်ဖို့လိုတာတုံးလို့ပြောရရင်တော့ နှစ်ချက်ပေါ့။ ကိုယ်ကျင့်သီလနဲ့စိတ်ဓာတ် ဟုတ်လား။ ကိုယ်ကျင့်သီလနဲ့စိတ်ဓာတ် ဒီခေတ်မှာအများကြီးနှိမ့်ကျနေတာမရှိဘူးလား။ နော် ရှေးလူကြီးတွေပြောတယ် စုတ်ကတ်နော် စုတ်ခေတ် ဒီလိုပြောတာရှိတယ်နော်။ စုတ်တယ်ဆိုတာ ဘာတွေစုတ်သွားတာတုံးဆိုတော့ သူတော်ကောင်းအကျင့်တွေစုတ်သွားတာ၊ သူတော်ကောင်းစိတ်ဓာတ်တွေစုတ်သွားတာ။ တဖြည်းဖြည်းနဲ့ဒါစုတ်နေတာကတော့လည်းအမှန်ပဲ။ ဒါကဦးဇင်းတို့နော် သဘာဝလောကကြီးရဲ့လမ်းစဉ်တိုင်းသူကသွားနေတာပါ။ ဒါဟုတ်လား။ ဒါကိုဒကာဓမ္မတို့ ဦးဇင်းတို့ရပ်တန့်ဖို့ဆိုတာမလွယ်ပါဘူး။ ဟုတ်ရဲ့လား။ အဲ့တော့လောကကြီးတဖြည်းဖြည်းနဲ့ဆုတ်ယုတ်လာတယ်၊ အစစအရာရာဆုတ်ယုတ်လာတယ်ဆိုတာကို ရပ်တန့်ဖို့ဆိုတာမလွယ်ပါဘူး။ အဲ့တော့သူများဆုတ်ယုတ်သွားတိုင်း ကိုယ်ဆုတ်ယုတ်မသွားဖို့အရေးမကြီးဘူးလား။ အဲ့ဒီအချက်ကို မီးမောင်းထိုးပြရာရောက်တယ်လို့ထင်ပါတယ်။ ဟုတ်လား။ နိမ့်ကျတဲ့လူတွေကြားထဲမှာ မြင့်မားစွာနေရမယ်ဆိုတာ သူများမုန့်ကားရေတောင်းတိုင်းမတောင်းနဲ့လို့ပြောတာ။ အဲ့တော့တကယ်တမ်းက ကိုယ်က နိမ့်ကျလိမ့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် ကိုယ်နိမ့်ကျစွာနေခြင်းကြောင့် ရရှိတဲ့အကျိုးရလဒ်ကို ကိုယ်ပဲသိမ်းပိုက်ရမယ်။ နောက် သူများမကောင်းလို့ ငါလိုက်မကောင်းမယ်ဆိုရင် သူများမကောင်းတာက သူများဖတ်သူ သူများအပြစ် သူများယူသွားမှာ။ ဟုတ်လား။ ဆိုလိုတာက သူများမကောင်းခြင်းဟာ ကိုယ်မကောင်းခြင်းအတွက် အကြောင်းမဖြစ်သင့်ဘူး။ သဘောပေါက်လား ဦးဇင်းပြောတာ။ သူများမကောင်းခြင်းဟာ ကိုယ်မကောင်းခြင်းအတွက် အကြောင်းမဖြစ်သင့်ဘူးပေါ့။ သူမကောင်းတာ သူမကောင်းတာနော်။ ကိုယ်မကောင်းလို့ရှိရင် ကိုယ်ခံရမှာ။ အားလုံးမကောင်းနေတာပဲကွာ၊ ငါတယောက်တည်းမကောင်းလို့ ဘာမှမဖြစ်ဘူးလို့ ထင်လို့မရ။ အားလုံးမကောင်းလည်းပဲ မကောင်းတာကြီးကတော့ မကောင်းတဲ့အကျိုးပဲပေးမှာပဲ။ ဟုတ်လား။ အဲ့တော့ ပရိသတ်ပေါင်းတော် ဒါလေးကို ကွဲကွဲပြားပြား နားလည်ဖို့မလိုဘူးလား။ လိုတယ်နော်။ အဲ့တော့ ဦးဇင်းတို့ ဒုတိယဒသဗလသုတ္တံထဲမှာ မြတ်စွာဘုရား ဆုံးမထားတဲ့ အဆုံးအမလေးတစ်ခုရှိတယ်နော်။ Na bhikkhave hīnena aggatapatti hoti, aggena ca kho bhikkhave aggatapatti hoti တဲ့။ အဓိပ္ပာယ်က အလွန်ရိုးရှင်းပါတယ်။ ရဟန်းတို့တဲ့ နိမ့်ကျတဲ့တရားနဲ့ မြင့်မြတ်မှုဆိုတာကို မရနိုင်ဘူးတဲ့နော်။ Hīnena ယုတ်ညံ့တဲ့တရား နိမ့်ကျတဲ့တရားနဲ့ na aggatapatti hoti နော်၊ မြင့်မြတ်မှု ကောင်းမွန်မှုဆိုတာကို မရနိုင်ဘူးတဲ့နော်။ Aggena ca kho bhikkhave aggatapatti hoti မြင့်မြတ်တဲ့တရားဖြင့်သာလျှင် မြင့်မြတ်တဲ့တရားကို ရနိုင်တယ်။ ဆိုလိုတာက ဒကာဓမ္မတို့ ဦးဇင်းတို့ စိတ်ဓာတ်တွေ မြင့်မားဖို့လိုတယ်။ ကိုယ်ကျင့်သီလတွေ မြင့်မားဖို့လိုတယ်နော်။ သူများအောက်တန်းကျတိုင်း ကိုယ်လိုက်ပြီးတော့ အောက်တန်းကျနေရင်တော့ ကိုယ်လည်းပဲ ဘာမှထူမှာမဟုတ်ဘူးပေါ့။ ဟုတ်လား။ အဲ့တော့ လောကကြီးကတော့ ဒါဒီတိုင်းပဲသွားနေတာ။ ဟုတ်လား။ အဲ့တော့ ပြောချင်တာက သူများမကောင်းခြင်းသည် ကိုယ်မကောင်းတာဖြစ်ဖို့အတွက် အကြောင်းအထောက်ပံ့မဖြစ်သင့်ဘူး။ ဩ၊ သူတို့မကောင်းနေတာ ဒါဒုက္ခရောက်တော့မှာပဲ။ ငါအဲ့ဒီလမ်းစဉ်လိုက်မလား၊ ငါတော့မလိုက်သင့်ဘူး။ သူများမကောင်းတာဟာ ကိုယ်ကောင်းခြင်းအတွက် အထောက်ပံ့သာလျှင် ဖြစ်သင့်တယ်လို့ မဆိုနိုင်ဘူးလား။ ဆိုနိုင်တယ်နော်။ ဒါကြောင့် ဦးဇင်းတို့ ပရိသတ်ပေါင်းတော်တို့ ဒုတိယအဆုံးအမလေးလည်းပဲ မှတ်သားစရာ အလွန်ကောင်းပါတယ်။ ဟုတ်လား။ နိမ့်ကျနေတဲ့လောကကြီးမှာ မြင့်မားစွာနေရမယ်။ ဘာတွေနိမ့်ကျနေတာလဲ။ ကိုယ်ကျင့်သီလ စိတ်ဓာတ်။ ဟုတ်ရဲ့လား။ အဲ့ဒါကြည့်လိုက်လေ၊ လမ်းပေါ်သွားလိုက်နော်၊ နိမ့်ကျတာတွေက တွေ့နေတာပဲနော်။ ကားမောင်းနေတဲ့လူတွေလည်း ကြည့်လိုက်။ ဒါဦးဇင်းက လမ်းပေါ်နေ့တိုင်းသွားနေတော့ ဒီကိစ္စက ခေါင်းထဲကိုရောက်နေတော့ အခုဒါပြောဖြစ်ပြီပေါ့။ ဟုတ်လားနော်။ ဘာစည်းကမ်းမှမရှိဘူး။ မှန်မှန်ကန်ကန်မောင်းတဲ့လူက အယူလို့ အဲ့လိုမျိုးဖြစ်နေတယ်။ ဟုတ်လား။ အဲ့တော့ အစစအရာရာပေါ့လေ၊ ဒါက လမ်းပေါ်မှာသွားနေလို့ လမ်းပေါ်ကအရာကိုတွေ့ရတာ။ လူကြားထဲမှာနေရင် လူကြားထဲကအရာကို မတွေ့ရနိုင်ဘူးလားနော်။ ဟိုတနေ့က ဒကာကြီးတယောက်ပြောတယ်။ ဘာပြောလဲဆို ဦးဇင်းရဲ့တဲ့၊ ကောင်းချင်လို့တောင် ကောင်းဖို့မလွယ်တဲ့ အနေအထားမျိုးမှာ ရောက်နေတယ်တဲ့။ သူကတော့ တိတိကျကျလေးပြောသွားတော့ တချို့ကိစ္စတွေက တိတိကျကျ သိပ်ပြောလို့မကောင်းဘူးပေါ့နော်။ အဲ့ဒါလေးကိုပြောသွားတာ သံဝေဂလည်း တော်တော်ရစရာကောင်းပါတယ်။ ကောင်းချင်လို့တောင် ကောင်းဖို့မလွယ်ဘူးတဲ့၊ ပတ်ဝန်းကျင်အနေအထားက။ ဟုတ်လား။ နောက် တချို့ကောင်းမွန်တဲ့ခေတ်မှာ ကောင်းချင်ရင် လွယ်လွယ်လေးကောင်းဖို့အတွက် ပတ်ဝန်းကျင်က အထောက်အကူဖြစ်တယ်။ အခုဟာ အဲ့လိုမဟုတ်ဘူး။ နော်၊ ကောင်းချင်တာတောင်မှ ကောင်းဖို့မလွယ်။ ဟုတ်ရဲ့လား။ မှန်ချင်တောင် အများကြီးကို ကြိုးစားတိုက်ခိုက်ပြီးယူမှ ဒီအမှန်တရားလေးကို ကိုယ်ရပ်တည်နိုင်မယ်။ နော်၊ အမှန်တရားရဲ့တန်ဖိုး ပိုကြီးလာတယ်လို့များ ပြောရမလား မသိဘူးပေါ့။ နော်၊ ကောင်းချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် အများကြီး မင်းကြိုးစားရလိမ့်မယ်၊ အားထုတ်ရလိမ့်မယ်ဆိုတဲ့ အနေအထားမျိုး။ နော်၊ မကောင်းတဲ့နေရာကို ရောက်မသွားအောင် အများကြီး အခုခေတ်က အားတင်းရတယ်ပေါ့။ နော်၊ အများကြီးကြိုးစားရတယ်၊ အများကြီးအားထုတ်ရတယ်။ ဟုတ်ရဲ့လား။ ဒါကြောင့် ဒီဒေသနာလေးတွေကို အားပြုပြီးတော့ ဒကာဓမ္မတို့ ဦးဇင်းတို့ ကြိုးစားကြဖို့တော့ မလိုဘူးလား။ နော်၊ နိမ့်ကျနေတဲ့လောကကြီးမှာ ဘာလဲတော့ မြင့်မားစွာနေရမယ်နော်။ ဘာနိမ့်ကျတာတော့ ကိုယ်ကျင့်သီလနဲ့ စိတ်ဓာတ်။ ဟုတ်ရဲ့လား။ အေး၊ ဒါက ဦးဇင်းတို့လောကမှာနော် အကောင်းဆုံးနေခြင်း လေးမျိုးထဲက ဒုတိယနေခြင်းပေါ့နော်။ ပထမပြောလိုက်တဲ့အဆုံးအမလေးနဲ့ ဒုတိယပြောလိုက်တဲ့အဆုံးအမလေးက ဆန့်ကျင်ဘက်စကားလေး ဆိုထားတယ်နော်။ ဒါ အလွန်မှ မှတ်သားစရာကောင်းပါတယ်။ ဒီဂါထာလေးကို ဦးဇင်းတို့ ခပ်ငယ်ငယ်တည်းကစ သဘောကျလို့ ဟိုးတုန်းက မကြာခဏ ဒီတရားလေးကို ဟောဖူးတယ်နော်။ ရတနာထိုက်သောစကားလေးခွန်းဆိုပြီးတော့ ကျယ်ကျယ်ပြန့်ပြန့် ဟောထားတာလည်းရှိတယ်နော်။ အခုတော့ ခေါင်းစဉ်လေးတစ်မျိုးနဲ့နော် တွေးမိတာလေးတွေကို ပြောပြတာ။